Badé sané tegehipun 19 méter tegep antuk kalih naga, kaanggén sarana pamargin plebon sané kamargiang Puri Agung Carangsari Petang. Sané kaplebon minakadi pelaku sejarah I Gusti Ngurah Tantra, okan dané pahlawan I Gusti Ngurah Rai, miwah I Gusti Ngurah Agung Yunanda Danil Yuda, sané pinaka putun dané I Gusti Ngurah Rai. Badé miwah kalih naga kausung antuk panyiuan krama saking makudang-kudang désa adat ring Kecamatan Petang. Pamargin plebon kakawitin saking puri, ngruruh setra Désa Carangsari. Upacara kadagingan antuk sesolan baris gedé tegep antuk pitung barung tabuh bleganjur. Sangkaning margi ngruruh setra doh, mawinan antuk magilihan kramané ngusung badé punika. Manut Angga Puri Agung Carangsari, IGAA Indah Trimapu Yuda, okan IGN Alit Yuda, majeng sané ngusung badé maka miwah naga, wénten 200.000 samas jeri krama sané mawit saking makudang-kudang désa adat ring Kecamatan Petang, minakadi Désa Carangsari pinaka désa penyangga puri, Désa Pangsan, Désa Blok Sidan, Désa Auman Pelaga miwah Désa Catur Kintamani Bangli. Meter sampai 20 meter dengan berat 5 ton yang nanti itu akan diarak ke setra sebanyak 160 personel tukang sandang dan tiga sampai empat kali estafet di hampir durasi 1 kilometer kurang lebih. Dan perlu juga nanti sarana badé itu akan ada peti beliau berdua yang membawa layon kedua almarhum. Makakalih layon kagenang ring badé sané pateh. Soang-soang badé wiadin naga manut IGAA Indah Trimapu Yuda utawi ketah kabaosang Gek In, patut madaging pangusung saking Désa Auman. Manut kapercayan irika, samian punika nénten prasida kaangkat yéning nénten kasarengin antuk krama Désa Auman. Gek In ngangganin Puri Carangsari ngaturang suksmaning manah majeng samian angga, mawinan pamargin plebon prasida mamargi antar labda karya. Dan juga terutama doa untuk kakanda kami dan ayahanda kami, di mana plebon ini bisa berlangsung, kami harapkan dengan antar. Okan dané tokoh Puri Carangsari sané taler pinaka sesepuh Golkar, IGN Alit Yuda, pamekas IGN Yunanda Danil Yuda, séda daweg tanggal 9 Januari warsa 2019. Putun dané pahlawan I Gusti Ngurah Rai séda sangkaning sungkan. Punika taler IGN Tantra sané wantah pinaka paman IGN Daniel, taler séda ring 13 rahina salaturipun. Riantukan daweg sasié punika Betara ring Pura Agung Besakih katuran nyejer, mawinan daweg punika durung prasida kamargiang upacara plebon. Supiatna, Bal TV.